Iwan Williams dwi, darlithydd yn y cyfryngau a chysylltiadau cyhoeddus. I ni fel darlithwyr a i fi fel darlithydd y cyfryngau a chysylltiadau cyhoeddus, beth mae'n rhoi yw disgyblion sydd â physbectif llawer mwy eang. Myfyrwyr sydd â dychymyg a'r chwilfrydedd, a dyna un o'r pethau pwysig i ni'n chwilio amdano mewn darpar myfyrwyr, yw'r chwilfrydedd yna. Un o'r pethau pwysica mae'r Bagloriaeth Gymraeg yn rhoi i ddarpar myfyrwyr sydd yn dod i'r prifysgol yw mae'n rhoi y gallu iddyn nhw edrych ar bywyd a rôl fel dinasyddiaeth yn fwy eang yn hytrach na jyst yn canolbwyntio ar bynciau penodol. Mae'n rhyw fath o bont arbennig rhwng astudiaeth ysgol, academaidd a astudiaeth llawer mwy annibynnol sydd yn dod yn sgil dod i brifysgol. Unrhyw beth sydd yn mynd i helpu dod â myfyrwyr chwilfrydus, galluog a deallus i'r brifysgol, yna byddwn ni wrth y modd yn cydweithio gyda ysgolion i helpu hyrwyddo'r Bagloriaeth.